Hello, hottoman selo, bekkunor patturu turu gojangor aroggo nuo video-t, ecche ikko music video reaction dibatte jabor, ar sibe hamakkai, hamakkai guri Kokborok music video. Idaning Kokborok music video mottun bari gom lager, hitte jani gom lager, buji pajjon, gom laganan haronan olode Nadusar Riyangor, te olode mottun bari bari gom lager te actress-o. Tar er agedi mui tar hono music video no sang, idaning tar music video-un sade sade mottun bari gom lager. Eto fan oi jeyongoi je mui prai somoy tar music video-un sang. Te eccheyo ekko music video sade sade, se tar ekko music dol peyong, te sibe loi tomar loi ekka share guribatte ecchong. Thik sidikken Nadusa dokken ama Changmar je iyegun agon, actress-un agon, poile judi hong, se khetre olode, ar poile judi hong, amar Bondona age, se poredi amar Mongoli age, se poredi amar Brotli judi hong, ar Mimo age. Thik sidikken ekkore same same olode Nadusa Riyange. Hubi habil ikko mili, hubi ikko talented ikko mili, ekkore na doge dage mane rangai sangai hubi dol. Ta music video tumi sele tomattun gom lagibo. Ta ei music video bor original link ko mui description ot di dim. Hamakkai judi purani hole tumi siyottun sei jogoi. Te tomattun hamakkai judi gom lagede oi, tara music video like di paro, share guri paro, ar olode je channel lo age, se channel lo diyo hi hoide subscribe gurinei support di paro. Te hottoman selo, bej hoda no hone, uju gurinei sei music video bor honna hi gojje. Te music video bor heading an olode Moka Hailang Lang. Te sibe olode, ar jebe casting ot ande olode Sanju ar Nadusa. Te hottoman selo, je sale se tara music video bekkan segoi. Tara music channel olode SDA Production. Ei, ite olode ei je milebore degor, te olode Nadusa Riyange, te Nadusa Riyang, tomare ekka degang aro. Ei je Nadusa Riyang, mottun tare bari gom lage, te bej hoda no hone je. Ene judi tumi ekkan rini so, tara traditional je dress ani age, se dress ani do hamakkai pinibak, aro se hure do ornaments jiyani age, ei je piji sora, tenga sora, he, tar poredi ei je adot haru, he, aro sulot de hade sulanit do phul gojebak gojebak, ar se dress ani, se ornaments ani Nadusa Riyangore eto manai, eto dol lage, puro mujjo jebar. Ar iyot je nayikkar hoda do noi hulung, te ekko handsome boy, tar mane totally dol lager tare iyot, ar nuo gurinei hobar hono iye nei, dorkar nei. Te se poredi se, Ei hodanot hintu mane subtitle nei, judiyo goda gannot ekkan subtitle-or ekka ekka dega jeye, hintu ei hodanot iyot je mane ganno giye, ei hodan hintu subtitle thele gom lagido. Dega jok hi oi je ei poshak ani je ek dress ani je nayikke ekkene pinibogoi. Dega jok sale hidikke lage. O ma, ei je so. Wow. Dol lager. Nadusa Riyangore ei je ekkan mottun je jinissan gom lage, bek dress-ani tare eto dol lage, ebong ekka agedi je dress-an elo, ikkine blue color-or je dress-an elo, iyano omohodo dol lager. Tumi ring Tara je dance-an dedon, iyan hintu background-an siyoni ugur baj bagan, iyan olode egucche baj parapang, egucche baj baganor tara siyot mujungedi najodonne omohodo ekkan special hi hoide ekkan background oye, hubi dol lager iyot. Jiyan sochorachor Iyot idurodi thum oi, iyot thum oi ganno. Hojpana selok tumi iyot je ei jinissani hoito kheyal gojjo ni hobor no pangor, tarar background jekkani age ei ganor bekkani olode adamor, adamodi gojjonde sedokken hono bile bor bor town-ot jeinei bor bor hi hoide, ei je hono building ba bor bor hono park siyenot jeinei tara iyebo hintu shooting no gorondoi. Tara shoot gojjonde ekkore adamot, ar tarar je costume je iyani age, costume ani jekkani pinnon morotto ba milebo nayikabo jiyani pinnon, ar siyani olode ekkore adamor flavor, ekkore traditional flavor. Te senotte be ganno aro bej sebar oye, aro bej dol lakke. Judi hodani no buji, hintu subtitle sini ekka oleyo buji pacche. Te hojpana selok idikken music video bar bar sei pare, mottun bari gom lakke. Te mor ei reaction video bo tomattun henne lakke hamakkai comment guri janiyo. Ar gom lagile like ekku do, ar ebo song judi subscribe guriba no thele hamakkai subscribe guri diyo. Karon ekko subscribe, ekko like olode aro nuo gurine ham guribar, nuo guri video banebar ekkan uccho hukko udi jai. Te senotte tumi jara ei bidire mo channel subscribe goccho, tumi ere bekkunore hi hoide buk boron hojpana janangor, tumi bekkune gom toyo. Ar jara ebo song subscribe no goro, tomareyo buk boron hojpana, tumi je mo video un sene more support dijor. Te senotte dega obo aro nuo hono ekko video dine, sedokke bekkune gom thakko, bekkunore digol hojpana janine iyot ecche video bo thum gorilung, bekkunore ju ju.